Naalakkersuisut pisortat suliffissanut nittartagaliornerannut suliffeqarfiit namminersortut marluk kingunissaai pillugit ernumapput. Tuna atorfinni avinngaasarfik atorneqalissappat soorunami uagutsinnut aamma qanoq oqartarpat. Sipaarniarfigineqartariaqalissooq ingerlanerput. Pan Arctic Visionimi peqataasussat aamma takusaqarfigiumaarpagut. Inuugujoq tallimanngornermi novembarip 28-ani Qanorooq, isiginnaarluarisi. Tassa Naalakkersuisut pisortat suliffissanut nittartagaliornerannut atatillugu tusagassiorfik Sermitsiaq kisimi isornartorsiuinngilaq. KNR-ip suliffeqarfiit namminersortut marluk nunatsinni suliffissanik nittarsaassartooreersut oqaloqatigai. Fordi så kan jeg gøre det lidt i min egen. Nuiaana Hardenberg nunatsinni nittartakkanik atorlugu sulisussarsiornermik suliffissanillu suliaqartuuvoq. Taassuma Namminersorlutik Oqartussat taamatut ingerlatsilerniarnerat uggoraa. Jeg synes selvfølgelig, det var lidt ærgerligt, at Isumaqarpunga uggornartuusoq Namminersorlutik Oqartussat namminersortut unammillerlugit suliffissanut nittartagaliorniarnerat. Johannes Kvist Markussen aamma Nuiaana Hardenbergitulli namminersortuulluni suliffissanik nittarsaassilluni ingerlatsisuuvoq. Soorunami ernumanartoqarpoq. Pissutigalugu sinerissami akileraartartut akiligaannikuuagut unammillerneqassagutta privatimik ingerlasut. Aammalu eqqarsarnarluni equngasoqartoq tassuunerpaatigut. Johannes Kvist Markussen Sulisitsisut nittartakkatigut sulisussarsiornermut atorsinnaasaannik suliffissat.gl-imik piginnittuuvoq. Namminersorlutik Oqartussat assingusumik ingerlatsilissagaluarpata Johannes Kvist Markussenimut sulisuinullu pingasuusunut aarlerinarsinnaavoq. Tassami soorunami sunniuteqaqataassooq taanna akeqanngitsumik suliffissarsiortarfik, sulisussarsiortarfik, imaluunniit atorfinni avinngaasarfik atorneqalissappat soorunami uagutsinnut aamma qanoq oqartarpat. Sipaarniarfigineqartariaqalissooq ingerlanerput. Nuiaana Hardenberg Københavnimi ilinniarnermi saniatigut nittartakkatigut suliffissarsiorfik Alfred Kalaallit Nunaat ingerlappaa. Taassuma ernumagivaa Namminersorlutik Oqartussat nittartakkamik assingusumik ingerlatsilissappata nammineq ingerlatani imminut akilersinnaajunnaarnissaa. Vi kan jo se, at det offentlige ikke kan blive for eksempel kunde hos Namminersorlutik Oqartussammi pilersaarutertik ingerlatiinnassagunikku assersuutigalugu pisortat suliffeqarfiinik uagutsinnik atuisoqarnavianngitsoq takusinnaavarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen Sermitsiap isornartorsiuinerata kingorna eqqissisaalluni qisuariaateqarpoq. Taassuma oqaatigaa pisortat nittartagaq suliffissarsiuussisarfissaq pingaarnertut ilinniartunut ilinniarfissarsiortunullu saaffiginnittuunissaa. Soorunami ilinniartuinnarnut eqqarsaasersuutigineqarsimaguni ajunngilluinnaqqissaarpoq. Kisianni suliarimannittussarsiuuneqarmat taamatut nipeqarnikuunngisaannaavikkami taavalu ingerlanerani aamma taamatut nipeqarnikuunani. Sammisamut tunngatillugu nutaarsiassaqartitsivimmi allaaserisagut nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Greenland Airportsip Qaqortumi Ilulissanilu mittarfiit nutaat qaqugu ammassanersut pillugit saqqummiuppai. Qaqortumi mittarfissaq aappaagu aprilip 16-ianni ammassaaq Ilulissanilu mittarfik oktoberimi ammassalluni. Greenland Airportsip oqarnera naapertorlugu Qaqortumi mittarfiup illutassaa timmisartullu mittarfissaa tunniunneqarnissaannut piariingajalerput, tamatuma saniatigut sulisunik aamma ilinniartitsisoqaleruttorluni. Ilulissani mittarfik tunniunneqareerpoq angallannermut aqutsisoqarfiup ingerlatsisoqarnissaanut akuersissuteqarnissaa Greenland Airportsimit maanna utaqqineqarpoq. Great Greenland nutaamik pisortartaarpoq. Aviaja Holm Jensen ukiuni arfineq-marlunni suliffeqarfimmeereerluni decembarip aallaqqaataanit pisortanngussaaq. Great Greenland immikkut ittumik ataatsimeersuareerluni tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Nunatsinni kulturikkut kingornutavut pingaartillugit Great Greenlandip ineriartorteqqinnissaa soqutigisarivara, akisussaaffeqarneq pitsaassuseq ineriartornerlu ukkataralugit sulinerup nangeqqinnissaa qilanaaraara, Aviaja Holm Jensen oqarpoq. Ataatsimeersuartoqarneranut atatillugu Pitsi Høegh siulersuisunut aamma siulittaasunngorpoq Jørgen Arche Møllerilu ilaasortanngorluni. Eqqakkat Issittumi ingerlaartarneri paaseqarfigumallugit. Una puiaasaq GPS-imik, tassa sumiissusersiummik atortorissaarutilik nunatta imartaanit aallartinneqartussanngorlugu Nuup umiarsualivianiit kilisaammut sisamanngornermi tunniunneqarpoq. Nuuk International Friskolemi atuartut puiaasamik imaanut milerujussassamik kilisaami Kaassassummi aquttumut Michael Dahl Nielsenimut tunniussipput. Hvad er der inde i? Det ser sådan lidt spændende ud. Kan I fortælle, hvad der er inde i? Plastic in a Bottle pillugu Issittumi Siunnersuisoqatigiit suliniutaanut plastikkit immap sarfaanik ingerlaartarnerannut malinnaanermut ilaavoq. Issitsimi Siunnersuisoqatigiit ukiut qulit matumunnga siorna missaanni immikkut plastikki sammilissarilersimavaat. Plastikki Issitsip imaanniittut amerlatsikkiartornerat peqqutaalluni. Jamen, tak for det. Vi skal nok sørge for at få den sendt godt afsted. Puiaasaq atuartuniit kilisaamiumut tunniunneqareermat aquttarfianiitinneqarpoq. Nuup Sisimiullu imartaanut pigunik puiaasaq imaanut miloriunneqassaaq. Suliniut Naalakkersuisunit pingaartinneqartoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Peter Borg oqarpoq. Immaqa uagutsinnut nukinnik tunisisarpoq. Immap ataqatigiissittarpaatigut. Tamattami imaq malugisinnaavarput, imaq inuussutissarsiutigaarput. Nuuk International Friskolemi atuartut puiaasaq ippassaq tigoreeramikku allagaqarlutik Qivioq L. Danielsenip nassuiaatigaa. Allaffigivarput, soorlu uanga allappunga hej, taava atsera Qivioq. Puiaasaq sumut sarfaaneqassanersoq Qivioq aperineqarami ima kissaateqarpoq. Island, Japan. Plastikkit imarmut pigaangamik qanoq kinguneqartarnera Qiviup ima nassuiarpaa. Mikisuararnngortarput, taava imatut uumasut nerisarpai. Taava uagut soorlu nerigutsigu, taava uagut aamma pissaagut, taakkua plastikkiaqqat. Puiaasamik aallartitsineq suliffeqarfiit oqartussallu suleqatigiinnerisigut aaqqissuunneqarpoq. Siuligut immap pissarititaanik inuussuteqarput. Ulloq mannalu tikillugu immap pissarititai uumasut aalisakkat qaleruallillu nerisaqarnitsinnut tunngavissiillutik. Immallu pissarititai qanoq paarilluarsinnaanerigut Qivioq L. Danielsenip siunnersuuteqarfigaa. Eqqaavimmi igiinnarlugu. Imarmuunngitsoq taava. Uumasut toqusinnaapput imarmiittut. Imarmik igitsinikuuvoq? Naa. Takunikuuvoq igitsisumik eqqakkat? Ja, kisianni uanga tikunikuuara imaattoq ajorami. Ilumut pikkorissusii. Puiaasaq taamaattoq alla Sisimiuni ilinniarnertuunngorniarfimmi atuartut kilisaammut avatamut novembarip aallartissimanerani aamma tunniunneqartoq Qeqertarsuup avataanut miloriunneqarpoq. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat maanna tikippagut. Hongkongimi ikuallannerit ukiuni qulikkaani ajornerpaartaanni ajunaarsimasut nalunaarsorneqartut amerliartoqqipput. Inuit ikuallannermi ikinnerpaamik 128 toqusimasut nutaarsiassaqartitsivik BBC allappoq. Inuillu 200 missaanniittut suli maqaasineqarput. Oqareernittut ajunaarsimasut ilaat suli kinaassusersisimanngilagut, taamaammat piffissanngorpat paasissutissallu tamaasa pissarsiareersimariarutsigit inuiaqatigiit ernummassutigisaat akissuteqarfigerusuppagut. Oqartussammi suut tamaasa saqqummiukkusuppaat. Inissiarsuit iluarsartuunneqaleruttortut ikuallalerput. Sanaartornermillu suliffeqarfimmi qullersat mianersugaalliorlutik toqutsisimasutut pasineqarlutik tigusarineqarput. Hongkongimi qatserisartut pisortaata oqaatigaa silaannarissarfiit igalaallu polystyrenimik assersorneqarsimasut. Polystyrenilu ikuallajasuummat ikuallanneq sukkasuumik siammarsinnaasimasoq. Inissiarsuit portusoorsuit ikuallannerannut atatillugu inuit arfineq-pingasut tigusarineqartut South China Morning Post allappoq. Pasisat tassaapput angutit arfineq-marluk arnarlu 40-63-illu akornanni ukiullit. Juullernissaanut piareersaatit nunani tamalaani aallartereerneqarput. Maanilu Vatikanimi Sankt Peters Pladsimi juullimut orpik ippassaq napparneqarpoq. Orpik 27 meteriuvoq Italiallu avannaatungaaneersuulluni. Vatikanimi qullersaat Paavi Leo ulluni makkunani angerlarsimanngilaq. Maannami Tyrkiamiippoq Libanonilu sapaatiuppamiit tikeraassallugu. USA-mi præsidentip illorsuani aamma juullernissaanut orpik tikiunneqartareerpoq. Aajunalu orpik præsidentip nulianit Melania Trumpimit alakkarneqartoq. Orpillu aggiunneqartoq kusagalugu ataasinngormat oqarpoq: Kusanassaqaaq, pilersaarusioreernikuuvugut ullumilu aallartissaagut, qujanaq juullimilu pilluaritsi. Issittormiut nipilersornikkut ataatsimoorfiit pingajussaaneerneqartussanngorlugu Pan Arctic Vision 2025 ukioq manna Akilinermi Iqalummiunit aaqqissuunneqartoq aqagu pissaaq. Nunatsinniit peqataasussat qilanaartuussiffigilaariartigit. Arpappunga malugalugu malinneqarlunga. Pointing for qanoq. Smiku, ja. Nipilersoriaatsit kulturi ataatsimoornerlu aqagu unamminermi misigisassaassapput. Massakkut Iqalunniippugut, Pan Arctic Visionimi peqataalerpugut, nipingissaanerit ingerlarujoorput, tassa HH-lu marluulluta nunarput sinnerlugu sassartussaavugut unammeqataalluta. Issittormiut unammiuaarnissaanni nunanit assigiinngitsuniit qulit peqataassapput. Torrattupilussuupput, ingasassuarput aamma namminneq suliaq torrak. Taava pissanganarpoq ataatsimuulerutta erinnattuussaq qanoq ittuussanersuussaq. Kisianni malunnaqaaq issittormioqatigiittugut ataasiuqatigiinnerput maaniinnitsinni Iqalunni assorsuaq malugisaqattaarparput inuit ataasiullugit. Iqalunni sapaatit akunnerani uani assigiinngitsorpassuarnik aamma pisoqarpoq. Maaniinnitsinni assigiinngitsuni pisoqallattaavoq, ukua pop-up koncertit ingerlanneqallattaapput, tassa imaappoq tusarnaartitsipiloorluni. Issittormiut ataatsimoortarnissaannik, atanerulernissaannik nipilersornikkullu piginnaasalinnik takutitsinermi aaqqissuussaq siunertaqarpoq. Iqalummiut qilaatersortartut inuusuttut 30 missaani sungiusaqatigivagut maanimiut atugaat, naggataarnersiorluta atortussaagatsigu, kisianni saniatigut tamatta immikkut nunatsinninngaanniit nammineq saqqummersitaanikuunngitsumik sungiusaqatigiippugut, soorlu uagut Ole Kristiansen maanngaanniit qinerparput, Hitler. Taava erinnat qulingiluat qanoq medleyinngorlugit ataatsimoorlugit naggataarutigissavarput tamatta nunatsinni assigiinngitsunik, qanoq erinarsoqatigiilluta taanna ullumi erniinnannguaq sungiusaarneq ingerlatissavarput. Appittussat tamarmik tusarnaartitsereerpata QR-kode atorlugu ajugaasussanik taasititsisoqassaaq. Yes. Yes. Tassa assorsuaq piareerpugut. Arfininngorpat nunatsinni isiginnaarniarisi. Nunatsinni arfinernut maani pingasunut qilanaarsuarsuarpugut. Pan Arctic Vision 2025 aqagu arfininngornermi 29. novemberi aallakaatinneqarnera YouTubekkut nalunaaqutaq arfinermut toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaassaaq. Aqagu unammiuaartussat tusarnaartitsisussanut utaqqineq ajorluinnaraanni tassuugu silassaq saqqummiunneqariarpat appigummi erinarsaarlutik unammiussat nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aliikkutarineqarsinnaassapput. Tassalu Qanorooq, sapaatiuppat sapaassuartussaammat sapaassuarsiorluarnissassinnik KNR-imi kissaappassi, unnullu naallorisiuttoq.